Ka lakèna dhibi' pas bâji'. Bâdâ, Bu? Ka lakèna dhibi' bâji' bâdâ. Anèng ka lakèna tatangghâ lebur. Wahahaha. Bâdâ. Adhu, bânnya' èko. Adhu, dung-ngandung bâ TikTok. È antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. Bâdâ, bâdâ. Maju sèttong ghâbây conto, Bu. È bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdus Sattar. Ajunan Kiai Haji Abdullah. Ajunan Kiai Haji Nurut Tamam. Ajunan Kiai Abdul Rauf. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir. Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Dan seluruh aparatur pemerintah yang hadir, secara istimewa Bapak Abdul Munif selaku Camat Kabupaten Pagentenan, yang pada kesempatan kali ini beliau hadir di tengah-tengah kita, saya taati dan saya muliakan. Kepala Desa Palek Sanggar, ghi ka'dinto Bapak Taufikur Rahman beserta aparatur èpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Panitia penyelenggara dan juga Ketua Aliansi dari KPM, Kiai Ali Murtadha, juga Kiai Abdurrahim, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat, para seppuh, dâ' ka sadhâjâ ajunan sè hadir, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempadhân samangkèn kaulâ sareng ajunan ètakdir sareng Allah alèngghi apolong dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad dan juga haul para masyayikh yang diadakan yang dikoordinatori oleh KPM. Samoghâ'â manfaatta aghili barokana dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Majelis ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan tekka hajhât è dhunnya, salamet è akhèrat. Bân samoghâ'â pemuda yang terjaring dalam KPM sareng Allah èparèngè istiqomah. Sareng Allah, taon dâteng èpapagghuna bisa abâdâ'aghi bân mampu abâdâ'aghi acara kadhi mangkèn ka'dinto. Nèka tamaso' acara cè' rajâna. Ghulâ pangajiân molaè bulân Rejjeb bâru' mangkèn sampè' notop jhâlân nèka. Alhamdulillah, bânnè karo jhâlân sè ètotop sampè' kocca ghulâ èobâin. Surban ghulâ èobâi, kèng ta' langkong sè dhi' ghulâ sè ngajhâk kala'. Billahi ta' halal mon pas èpaèlang ghellâ' ro dâ' emmas iyâ sapè. Mator sakalangkong, alhamdulillah. Ghellâ' èoddhiyaghi è langghâr. Akhèrra nemmo kocca sè cocok. Ghulâ mè' la karè bhunga, pas èkala' polè. Bânnè bâgiyâ mangkèn, kèya bâgiyâ attas. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Tadi sudah disampaikan oleh Bapak Abdul Munib bahwa ketika pemuda ka'dinto mengadakan suatu acara yang sifatnya positif kadhi mangkèn, maka hal ka'dinto akan mempunyai dampak bukan hanya sementara, tapi pada jangka masa yang panjang. Apa napa sebab? Karena mon sè bhâghus nèka orèng seppo, ta' langkong, ta' langkong. Manabi sè bhâghus nèka orèng seppo, ca'èpon orèng palè' sangghâr, secara akal, mon bâdâ patè ghilir, sè sèdhâ kaadâ' nèka sè seppo. Nèka, tapè ghulâ bânnè, wah, maèlang takdir Allah, tor kadhâng bânnya' sè ngodâ matè kaadâ', sè towa ta' lem matè nèka bânnya'. Tapè secara akal biyasana sè po-seppo ka'dinto ghâlluwân bân sè ngodâ. Sehingga ketika sè ngodâ ka'dinto ampon saè, maka kasaèan ka'dinto bânnè coma samangkèn, ini akan mempunyai dampak pada jangka waktu yang panjang, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun yang akan datang. Kalau pemudanya di Palè' Sangghâr sudah seperti KPM seperti yang ada pada kesempatan saat ini, maka bisa dipastikan 30 tahun, 40 tahun yang akan datang, Palè' Sangghâr akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tepuk tangan untuk KPM. Mangkana du'aaghina, KPM nèka mandhâr lo' wa'-towa'a. Ngodâ, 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 ro-moro ètemmo matè dâ' iyâ. Yâ, mon ta' lem towa, Bu. Kan matè ghi' ngodâ ghu'-lagghu'. Abu èngghi yâ, ko. Daftar ta' tuh. Makanya, suatu desa itu kalau ingin diketahui, dhisa nèka saè napa bhunten, dhisa nèka bhâkal bhâghus napa bhunten, bâdâ tello' sè ten-bhuntenna sè kodhu ètengalè, hadirin. Mon tello' nèka saè, mon tello' nèka bhâghus, maka ghâmpang. Ta' langkong kaloppaè ghellâ' ta' èsebbhut, Bapak Bhabinkamtibmas juga Babinsa yang juga hadir pada kesempatan kali ini. Ta' langkong èkaloppaè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ada tiga hal sè parlo diperhatikan bi' kaulâ ajunan. Mon tello' ka'dinto saè, maka dhisa, maka kecamatan, maka kabupaten, bahkan provinsi, bahkan negara sekalipun. Mon tello' nèka saè, maka bhâkal saè, hadirin. Bi' dân kaulâ mangkèn sè tello' nèka èpadâpa'a. Mandhâr sè tello' nèka saè kabbhi è Palè' Sangghâr. Amin. Amin. Allahumma. Sè partama, ponapa sè kodhu saè? Nèka, nèka, lao' sabâ nèka, nè. Al-Mukarramah, Al-Mukarramah, nè. Sè ajilbabhân, sè akodhungan, nè. Nèka bi' Kanjeng Nabi sè èdhâbuwâghi, "Al-mar'atu imadul bilad, fa idza saluhat, saluha sa'iru biladi kulli, wa idza fasadat, fasada sa'iru biladi kulli." Kalau negara itu ingin baik, sè parlo èpabeccè' kaadâ', bâgiyân ibu-ibu nèka, lho. Mon ibu-ibu, mon rèng binè' nèka ampon saè, dhisa, kecamatan, kabupaten, provinsi, naghârâ insyaallah bhâkal saè. Amin, Allahumma. Anapa sebab? Mon bu-ibu nèka la notobhi aurat, mon bu-ibu ka'dinto ampon bisa kerja sama dan sama-sama kerja, Hadirin, kadhi mangkèn entar ka pangajiân, pas auratta ètotop kadhi nèka. Nèka sè lakè' ta' kèra ama'siyat. Ama'siyat bân sapa mon bu' sèyadda atotop? Kèng mon bu' sèyadda rè pas alèjingan bâriyâ, Ka'. Calana'an kettat, sala kettat tèpès, pan èangghuy pas metto belluran, ro, Bu'. Bettès, bettèssa. Bettèssa metto belluran. Bânnya' tokang bècca' ta' antem ka bhungkana accem, Bu'. Marghâna kakè, jè. Mara ka nèserra tang kanca rè, Bu'. Makè engko' lebur kèya. Yâ, jhâ' engko' normal. Mangkana, mon la kadhi nèka rèng binè'èng hadirin, insyaallah bhâkal saè. Amin. Amin. Allahumma. Mon la nè'-binè'èng ta' kalowaran, mon la nè'-binè'èng ka'dinto ta' alajjhânè, ta' langkong, Bu'. Mon kanca ghulâ nèka ta' nèng ghâbâyâ okoran. Èngghi. Ta' nèng ghâbâyâ okoran. Anapa sabâb? Karna lakar sacara takdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, rèng lakè' nèka lakar bur-leburna ka orèng binè', Bu'. Sementara rèng binè' nèka bhunten. Rèng binè' nèka sacara takdir bur-leburna, èpèkkèrna sè palèng rajâ nèka bânnè ka orèng lakè'. Mangkana, mon orèng lakè' nèka bâk semmo mellèngan dhiddhi', nèka wajar. Karna rèng lakè' ka'dinto sacara kodrat lakar ta' padâ bân sampèyan. Bhender? Ta' osa abahas è lowar, sè è compo' sè lakè binè saos, sè serrèng parlo, napa rèng binè' parlo ka rèng lakè', napa rèng lakè' parlo ka rèng binè'? Ngajhi ya, Ka'? Iyâ, kèng nolèyan rèya, Bu'. Lakè binè nèka mon atokar, mon pas sampè' 3 arè ta' nyapa nèka kapan asar nyalèkè' polè lem-malem. Dhu, nyapa apa, nyapa apa? Kadhi terro nyapa? Dâgghâ' pè-apè nyarè senter. Kèng kadhârina ghupo sè nyarè senter, senter sambi senterraghi, dâmma senter ollè. Sè binè' nyambit, sè ètegghu' jiyâ bikinna matana èko. Atokar polè. Mon sampèyan saè, mon rèng binè' bhâghus, palè' sangghâr nèka. Saè kabbhi nè'-binè'. Ghus-bhâghus kabbhi mandhâr bi' Allah èpapagghuna. Amin. Maka dhisa nèka bhâkal saè, hadirin. Karna lakar mon rèng lakè' nèka kan kalowar karna kodhu alako. Sementara rèng binè' ka'dinto harus lebih tertutup dari segi aurat, dari segi penampilan. Èdu'aaghina mandhâr dhâddhiyâ orèng binè' soleha sampèyan. Nèka sè pertama. Sè nomor dua, kenapa kok perempuan yang dinyatakan oleh syariat kalau ingin baik, perempuan yang harus diperbaiki? Karena rèng binè' ka'dinto pabri'eng manossa. Bhender? Pa'-napa'an nèka napa ca'na pabrik, Ka'? Nèka nè, aèng Aqua. Coba Aqua kabbhi mangkèn, mangkèn merek napa polana sè dâ'-adâ' Aqua? Ghi aèng mineral, ghi. Aèng mineral nèka. Aèng nèka lho. Nèka arghâna 3.000. Ghulâ atanya'a, sè malarang nèka napa nèka? Bâddhâna. Sampèyan ta' bisa adhâbu aèng nèka mon ngangghuy bân hokom akal. Mè' èpangghi jhâ' nèka bâddhâna sè larang. Mon ta' parcajâ jhâ' nèka bâddhâna sè larang, coba bi' sampèyan bukka', totta' ka plastik aèng nèka jhâ' lowangè. Totta' ka plastik, juwâl bân plastik laèn. Paju napa ta' paju? Makè èbâghiyâ ka orèng ta' endâ'? Padahal aèng nèka. Mon mangkèn bâlik, aèng nèka totta' buwâng, pas nèka berri'in aèng laèn, berri' aèng dâpor. Èangka'aghi ka ghulâ. Èènom napa ta' èènom bi' ghulâ? Èènom. Ghulâ kan ta' onèng jhâ' aèng dâpor nèka. Aèng dâpor napa asli nèka? Oh, asli. Jhâ' tako' ngèla'aghi bâddhâ nèka, yâ, sè aèng laèn. Wahahaha. Artèna kadhi napa? Bâddhâ nèka sangat menentukan, hadirin. Orèng binè' nèka, nèka bâddhâna ana' nèka. Mangkana, sejarah mencatat, orèng lakè' bân orèng binè' ka'dinto dâ' ka ana' sè palèng nentowaghi ana' nèka saè napa ta' saè napa ca'na rèng seppo binè'. Napa-napa polè kalompo' kaulâ bân ajunan. Dulu ada seorang nabi dan rasul namanya Nabi Nuh. Nabi Nuh ka'dinto bukan cuma nabi, tapi sekaligus rasul. Kèng Nabi Nuh ka'dinto, hadirin, andi' ana' sè anyama Kan'an. Kan'an ka'dinto kafir. Ma' bisa kafir jhâ' dengan rèng seppo lakè' ka'dinto nabi sekaligus rasul? Ca'èpon ulama sèttong alasanna, gara-gara rèng seppo binè' ka'dinto ta' iman dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ana' nèka bhâghus ta' bhâghus ca'èpon ulama, yang paling menentukan secara berat ka'dinto rèng seppo binè'. Makè rèng lakè' ibadana sabiyasa, kèng mon orèng binè' ibadana luar biasa, maka pottrana sampèyan bi' Allah bhâkal èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Mangkana, Bu, ana' sampèyan terro saèya, ana' sampèyan terro alèma, ana' sampèyan terro bhâghussa, maka koncèna bâdâ è sampèyan. Karna sakalèyan rèng seppo binè' nèka adu'a, ka'dinto ètèmbhâng rèng seppo lakè' kacèk tello kalè, hadirin. Apa-napa ma' rèng seppo binè' du'ana lebbi mandhi dâ' ka ana'? Sè nomer sèttong, karna rèng seppo binè' ka'dinto ngalamin mosakkah sè lebbi berrâ' ètèmbhâng rèng seppo lakè'. Bukan cuma satu kali mosakkah, tapè bâdâ tello' mosakkah sè èalamin orèng binè' tello kalè ètèmbhâng orèng lakè'. Sè partama, su'ubatil hamli, malarat angandung. Berrâ' ta' berrâ', Bu? Malarat ta' malarat? Kèng rèng binè' ta' aserro, Ka'? Èngghi. Bâdâ rèng binè' ngandung aserro? Bhunten. 9 bulân, ten-ghânten, Ka'. Engko' 9 bulân ngandung, kakè sè rembi'. Bâdâ rèng binè' sanèka. Abu kèng mon rèng lakè', hadirin. Mon sampè' èkabâlâ ngandung kalènger, Bu. Kalènger. Kaulâ serrèng acarèta, lambâ' nèka bâdâ sèttong orèng lakè' nèka aparèksa'a ka roma sakè'. Aparèksa'a ka roma sakè', dâpa' ka dokter. "Anu napa, Pa'?" "Dân kaulâ aparèksa'a panyakèt, Dok. Dân kaulâ ampo ta' nyaman bâdân." Ca'èpon dokter, "Sampèyan, Pa', mon terro aparèksa'a panyakèt, sè palèng ghâmpang nèka carana, sampèyan nèka ètessa aèng sennèna bi' dân kaulâ." Dhâddhi, sampèyan palèman saos dhimèn, lagghu' jâgâna asarèn sampèyan akemmè ghâllu. La, kemmè sè partama nèka bâdâ è butol, kemmèna ghi' bâka' kanto dhâggi' èparèksa'a melalui laboratorium. Palèman sè bapa' nèka. Ghi' lagghu' jâgâna tèdung, akemmè èbâdâ è butol, hadirin. Èsabâ' è mèja. Sè lakè' abhâjâng, sè binè' asapowan. Ta' ètemmo bi' sè binè' jâ' bâdâ butol sè kemmè nèka, kènèng dumpak bân po-sapona ghu ta' dumpa, hadirin. Saamponna dumpa tako' sè lakè' ghighir, ta' sa'-kasa' bi' sè binè', butol nèka èghibâ ka dâlem jeddhing. Èkemmè'è dhibi'. Ya, ngebbek èngghi. Ya, jâ' tako' èghighiri bi' sè lakè', èpabâli polè. Butol è bâbâna mèja. Pokol 8 sè lakè' nèka, hadirin, jâ' rèng ngancang dhibi' nèka la kemmèna dhibi', èghibâ ka roma sakè'. Èparèksa'aghina ka laboratorium. Tarèma bi' dokter. Dokter sè maso' pokol 9 sampè' kol 12, hadirin. Ta' marè sè marèksa kemmè. Makè dokter apèkkè-pèkkèng, "Pah, kemmè apa rèya?" Kol 12, kalowar dokter. Akhèrra tanya'aghi, "Kadhi napa, Pa'?" "Èpangghi, Pa'." "Alhamdulillah." "Kadhi napa hasèlla, Pa'?" "Positif." "Positif, positif sakè', sakè' dâremma, Pa'?" "Bhunten, Pa', bânnè sakè', sampèyan ngandung mangkèn nèka." Abuh, ageblak, hadirin. Ageblak sè lakè' nè, ageblak, èkoca' ngandung. Nyèram-sèram ngèdhing sadar, "Sanèka saos, Pa'. Tako' kèng bâdâ sè kalèro, sampèyan la palèman dhimèn, tèngghâl ghu'-lagghu' aparèksa polè. Napa kèng ellep sè sala, napa kèng dâ' remma pèyan palèman, ghu'-lagghu' akemmè polè, parèksa polè bhâi." La palèman molè, yamba bi' binèna dâ' roma. Abuh, ghâjâ' sè potè, mowa nènga' kertas rowa. "Abuh, sakè' apa, Ka'? Sakè' apa, Ka'?" Palang mon satèko. Palang musibah. "Arapa? Sakè' apa, Ka'?" "Arè bânnè urusan sakè', Lè'." "Apa, Ka'?" "Positif." "Positif, positif sakè' dâ' remma, Ka'?" "Bânnè positif sakè', engko' ghu ta' pas ngandung, Lè', satèya èko'." Enjâ' sè binè' sè aghellâ' tèghâ melkot enga' so'onan, hadirin. Aghellâ' sè binè'. "Ta' langkong, Ka', saporan, saporan, Ka', ta' langkong saporan." "Arapa, Lè'?" "Sapora ghulâ jâ' kèng tako' èghighiri, Ka'." "Terros?" "Aslina kemmèna sampèyan dumpa." "Ha, terros?" "Kemmèna sampèyan tako' èghighiri bi' ghulâ èghântè'è kemmè ghulâ, Ka'." "Ah, mangkana?" "Bânnè sampèyan sè ngandung, ghulâ sè ngandung, Ka'." Apo sè lakè' pas sujud syukur, "Alhamdulillah." Ha, rèng lakè' rè. Mon èkabâlâ bân dhibi' ngandung kalènger, kèng mon kabâlâ sè binè' sè ngandung asujud syukur. Arapa? Polana rèng lakè' nèka ta' ngalamin masyaqqatul hamli, berrâ' ngandung. Ngandung nèka nyèksa, Bu. Èngghi napa èngghi? Bi-lebbi kandungan bâk sè morajâ, pas bârâ kabher, bettessa bârâ, pèpèna bârâ, bibilla dalbi kaadâ' ro, Bu. Bhender. Tor kadhâng pas ngèdhâm. Terro rèng-bhârâng sè tadâ' bâktona. Jâ' rèng anrâ' nambhârâ' mènta pao. Nemmo dimma pao râ' nambhârâ'? Jâ' rèng kol 2 malem tor kadhâng mènta durin. Bâdâ napa tadâ'? Ajâgâ'ân, Ka', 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 jâgâ. Apa, Lè'? Durin. Kol 2 malem mènta durin. Mon ta' èmellèyaghi, ajâilan, ajâilan. Abu, tako' ana'na ajâilan sè lakè' jâgâ kol 2, hadirin. Nyarè durin sampè' ka Palduding ta' nemmo. Nyarè ka Mekkasân Kotta ta' nemmo. Ghu ta' nemmo è Tanjung kassa, Ka'. Para' sobbhuwâ, abâli dâpa' kanto pokol 9, èngombè'aghi, durinna èbâghi, èompa' ollè saompa'an. Owè. Arapa, Lè'? Gheddhâng, Ka'. Ca'na sè lakè' ta' èkabâlâ bâghellâ', colo' jengko', jhâ' nong ta' mellè sakalèyan. Mangkat polè sè lakè' nyarè gheddhâng nemmo è pasar Paghântenan. Dâpa' kanto kol 11, èbâghi èngombè'aghi gheddhângnga, ngonca' polè. Owè. Arapa polè, Lè'? Pola terro ta' manco, yâ, èko. Padahal èsèksa molaè ghi' dhungandhung, Bu', sareng ana'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Tèdhungnga ghentang sakè' tengnga. Tèdhung mèrèng berrâ' salajâ. Tèdhungnga napang tako' aleddhu'. Jhâ' serba rèpot mon neng binè' ngandung. È dimma sè ghi' bâu polè. Bhender, Bu'? Kaulâ ta' ngartè mon è Mekkasân, kèng mon è Bhângkalan bâdâ istilah bâu. Kapan ngandung nèka bâdâ sè ta' bisa adhâ'âr nasè', nyamana bâu nasè'. Bâdâ. Bâdâ sè bâu arè. Mon sèyang ta' bisa kalowar, ngètek è lem kamar kodhu petteng. Bâdâ. Bâdâ sè bâu kalambhi, pas ta' endâ' ka kalambhi bâkto ngandung. Bâdâ, Bu', karo kèng endâ' ka sampè' dâ' Bhângkalan. Ta' endâ' ka kalambhi nèka ta' endâ'. Mala sè cè' sarana mon sampè' orèng binè' ngandung nèka, pas bâu lakè. Kalakèna dhibi', pas bâji'. Bâdâ, Bu'. Kalakèna dhibi' bâji', bâdâ. Anèng kalakèna tatangghâ lebur. Wahahaha. Bâdâ. Adhu, bânnya' èko. Adhu, dhu ngandung bâ TikTok. È antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. Bâdâ, bâdâ. Maju sèttong ghâbây conto, Bu'. È bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara. Mon rèng lakè' adâ', Ka', ta' ngèdhing bâu, Ka', jhâ' bâu apa ta' tao. Ampon ghi' dhung-ngandhung, ampon èsèksa sareng ana'. Mangkana hadirin, duwâna rèng seppo binè' ka'dinto mandhi luar biasa ka ana'. Apa-napa ma' mandhi ka ana', polana orèng seppo binè' mosakkona ali-bâliyân marghâna na' Sèttong su'ubatil hamli. Sè nomer duwâ' su'ubatil wiladah, malarat tarembi'. Sakè' napa ta' sakè', Bu? Malarat napa ta' malarat? Nyèksa napa ta' nyèksa? Jherrâ napa bhunten? Adâ' rèng binè', Cul. Ya Allah, dân ghulâ noro' ketika binè ghulâ rembi'â. Ghulâ noro' ka dâlem, ya Allah. Ghulâ berarti nga' nèka orèng binè' rembi' cè' bhunten ghulâ. Tarik napas, keluarkan. Tarik. Ajjhân, na', ajjhân ka bâbâ, ajjhân ka bâbâ. Lha, ca'na ghulâ mon ka attas kan abâto, rè. Terros, ghulâ sè bâdâ è dhi'eng ta' bettah haram noro' ajjhân sakalè, Ka'. Korang dhiddhi' sè ngenca kemmè ghulâ. Ghulâ tèghâ ta' bettah atanya ka bidanna, ghi' abit, Bu, sè engkèn, Tat, nèka ghi' bukka' tello'. Mon rembi', bukka' 10. Bi' ghulâ èkoca', mè' ta' èghâbâlâ bâghellâ', jhâ' nonggu ta' èbukka' dhibi' bi' ghulâ. Apakah selesai sampai di situ? Sè nomer tello', wa su'ubatir radha'ah, malarat nyosowè. Bhender. Rèng lakè' nèko mon bâdâ acara ta' langkong, Ka', kemma bânnya' man ngala' koca berangkat. Simpel. Tapè mon panjhennengngan entara ka acara, sè èpèkkèr kaadâ' ana'na, èpandi'i kaadâ' ana'na, èsalènè kaadâ' ana'na, sè èpangakan kaadâ' ana'na. Bhender. Mon andi' na'-kana' kènè' dâpa' ka acara, sè laèn toju' kabbhi, sè andi' ana' manjheng kadhibi' dâ' iyâ. Bânnè kèng ta' lesso, Bu, kèng mon neng-enneng ana'na nangès, bhender. Tor kadhâng kadhina ghupo bi' ana'na sampèyan, makè bâdâ Kholil Yasin, ampoy kaloppaè jhâ' bâdâ Kholil è adâ'na, ana'na kapan nangès. Woi, woi. Pas makalowar bhegghân. Bâdâ, Bu? Alhamdulillah, cè' padâna bânnè Bhângkalan. Ta' langkong, Bu, ghulâ ta' nyala'aghi sampèyan nyosowè ana', mangkana ta' èsosona jhâ' rèngan ana'na sampèyan nangès. Kèng mon tempona pangajiyân, kèng mon tempona bâdâ rèng lakè', sè èsosowè jhâ' bi' sampèyan topowè, Bu, ka dâlem dâ' iyâ, rè. Dâ' iyâ. Bânnè pas bâ' è lowar, jhâ' tor kadhâng èpaènga' pahalabân, jhâ' pas bâr-bâr rapalè, adhu, Bu, jhâ' la kèro, èko. Bâdâ, Bu? Sè lebbi sara polè, ana'na la marè nyoso, ana'na la ngèddhâ. Èkaloppaè paghun ta' èpabâli ka bâddhâ, dârè. Aslina bânnè kèng ènthèng, kèng kadhârina lesso, ta' ènggi, Bu? Malem, tengnga malem sampèyan sampè' bâdâ lagu lambâ'. Tengah malam terbangun karena tangisan. Bhender? Palessoè rèng binè', kèng mon sampèyan nèka pottrana ghi' ta' ngèddhâ, bâ' bisa asarèn. Ta' bisa, ana'na sampèyan la ngèddhâ, lakèna ghi' to'-bâto'an è langghâr, terancam. Bhender. Tèdung pa' nyamanna kol 3 malem, pas ana'na ngèdhing. Oe, oe, oe. Torè ghulâ atanya'a, sè ngèdhing kaadâ' eppa' apa embu'? Eppa', Bu. Mon sè ngèdhing kaadâ' bapa', kèng bapa' kapan ngèdhing binèna sè èghurdhâk, "Ana', ana', ana'." Bapa' ngallè ka lèncak bârâ', sè binè' jâgâ nga-tengnga malem, dâ-ngèdhâ sampè' meddem ètoro-toa'aghi ana'na dâi. Ambu sè nangès jhâ' teppa' ka èlongnga sè èpet-pettaghi, ana'na ta' nènga nyabâ. Tengnga malem nyèkset, makè dum-meddum nyosowè ana'. Ana' ngèdhâ èsabâ' ghu ta' lakèna ombâr polè rè. Ngèdhâ enne'èng. Arapa? Mon enne'èng ngèdhâ ya' kacongnga ngèdhing. Ana'na duwâ' rè, Bu. Mè' pangabbhârna ana'na. Ya, ghellâng, na'. Lebur nèka, dâ' sowarana kèng aghuli bâdâna, dè. Pramèla ka'dinto. Mon terro saya, nè'-binè' nèka jâgâ. Mandhâr bi' Allah, èpadhâddhi orèng binè' ghus-bhâghus sampèyan, Bu. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana ta' langkong ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Bu, zamanna mangkèn ta' padâ bi' zaman kona. Tè-ngatè, hadirin, hati-hati. Ngaghungè pottra binè' ta' padâ bân ngaghungè pottra lakè', torè jâgâ areng-sareng. Mon pottra binè' jhâ' bhâr-lombhâr lu-ghâllu. Saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan meringankan tugas kepolisian nèka, lho. Jelas? Apa-napa sebab? Mangkèn nèka sudah banyak kriminalisasi yang berkaitan dengan seorang perempuan. Hadirin, di daerah Sampang ri'-bâri'eng bâdâ rèng binè' amon-temmon, èlang sampè' mangkèn ta' èpangghi, Bu. È laong compo' dân ghulâ ka'dinto bâdâ rèng binè' èpangghi matè, ètemmo saamponna ollè 3 bulân, hadirin. Bâdâ è alas, la lotto' bâdânna. Binè', mangkana ta' langkong ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Ta' langkong tang lè'-alè' sè binè', ta' langkong, Lè'. Mon sampèyan nèka kalowar dâri kanto, meskipun sampèyan asapèdaan sekken, langkong saè, jhâ' asapèdaan kadhibi'. Jelas? Mon sampèyan sampè' jhâu, sakilo, 2 kilo, bi-lebbi bâktona ka'dinto bâkto-bâkto rawan, kadhi para' maghribbhâ atau pada malam hari, maka sampèyan nèka jhâ' kalowar asapèdaan kadhibi', maka sapèdaan sekken sampèyan. Mènta ater ka tarètanna, mènta ater ka rèng towana. Rèng Palè' Sangghâr pas adhâbu, "Bâ, iyâ enjâ', Palè' Sangghâr rè aman, bâ, lambâ'. Palè' Sangghâr, Paghântenan rè aman, dâ' apa-apa." Orèng sè la nyala bisa jadi bânnè orèng Paghântenan, orèng lowar kèng lèbât Paghântenan. Bânnè orèng Palè' Sangghâr, orèng lowar kèng lèbât Palè' Sangghâr. Hati-hati, hadirin. Kejahatan itu terjadi bukan karena adanya niat pelaku, tapi karena adanya kesempatan. Waspadalah. Ca'na Bang Nabi lambâ', ro. Jelas, Lè', jelas. Mangkana ta' langkong tang lè'-alè', jhâ' kalowaran kadhibi', Lè'. Ca'èpon ghi' bhuru. Saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan, ma'lè ta' macè' lessona ka pa' polisi nèka, lho. Ketika bâdâ ponapa kan sanèka sè lesso. Èngghi. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet. Amin. Mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ. Amin. Mandhâr bi' Allah padâ'â dhâddhi orèng sè èmolaè dâri dhunnya sampè' ka akhèrat, dhâddhi orèng sè tekka hajhât. Amin. Allahumma. Ngajhâm, pon. Terros. Terros. Nomer sèttong, mon terro dhisa nèka saya sè kodhu pabeccè' sèra? Nomer duwâ', jâ, Bu. Nèka nè, karena syibabul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Mon la nèka saè, jhâ' kobâtèr. Kalau di Palè' Sangghâr sudah ada KPM, jhâ' kobâtèr. Insya Allah, Palè' Sangghâr di masa yang akan datang nèka bhâkal saè. Apa napa? Karena KPM nèka sè bhâkal dhâddhi orèng-orèng seppo è bâkto sè bhâkal dâteng. Mon la dhâ-ngodâna ampon saè, ca'èpon Pa' Camat ghellâ', la abâdâ'âghi pangajiyân. Empèyan kan hadir kanto mangkèn nèka, saten-bhuntenna sampèyan nèka ta' alako kalakowan maksiat, meskipun empèyan ta' ngèdingngaghi. Empèyan hadir nèka, lho, saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan ta' alako kalakowan sè jhubâ', meskipun sè èkoca' ghulâ empèyan ta' ngartè. Jelas? Sè nomer duwâ', nèka nè, rèng binè' nè. Sè nomer tello', ponapa sè kodhu èjâgâ saè? Pendidikan. Lha, mon la pendidikan nèka saè, insya Allah bhâkal saè. Lingkup, lingkungan hidup. Mon tello' nèka ampon saè, pemodana ampon saè, rèng binè'èng ampon saè. Pemuda, rèng binè', pendidikan, mon tello' nèka saè, insya Allah dhisa otabâ kecamatan, otabâ kabupaten, otabâ provinsi, negara sekalian, kalau ketiga-tiganya ini sudah baik, insya Allah akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Insya Allah ghâmpang saè. Samoghâ acara sa'at mangkèn abuwâ'â ka'dinto, hadirin. Dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan dâ' ka sadhâjâ. Pottra-pottra kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi pottra-pottra sè solihin bân solihat. Amin. Orèng binè', orèng binè' palèng sangghâr, samoghâ sareng Allah èpadhâddhi orèng binè', orèng binè' sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Èpadhâddhi orèng binè', orèng binè' sè ajâgâ aurat. Amin. Allahumma. Bân èpadhâddhi orèng binè' sè lebbi lebur neng è ro'-roma ètèmbhâng neng ro'-ngalowar. Ketika tanpa bâdâ kaparlowan, bânnè kèng alako, bânnè kèng andi' kagiyatan, ka'dinto sampè' manabi lambâ' bâdâ dhâbu, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Tandhâna orèng binè' saè ka'dinto ketika ta' andi' kagiyatan, ka'dinto saèyan neng è ro'-roma. Karna ketika bâdâ è lowar ka'dinto, rajâ mosakkona. Mandhâr bi' Allah èjâgâ'â kaulâ bân ajunan. Sè nomer tello', pendidikan, hadirin. Manabi è palèng sangghâr ghi' bâdâ madrasah, manabi è palèng sangghâr ghi' bânnya' pondhuk pesantren, ghi' bânnya' para ghuru, para kèyaè, insyaallah pendidikan nèka bhâkal ngajhâri nilai-nilai akhlakul karimah akadhi ghellâ' sè èpadâpa' sareng Bapa' Camat. Mon la akhlak ka'dinto ampon saè, insyaallah sè laèn ghâmpang noro' bunte' saè. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, terkait masalah Isra wal Mi'raj, sakonè' ma'lè padâ èbahas, ma'lè padâ ècapo', karna ka'dinto acarana mangkèn sè abâdâ'aghi pemuda, pemuda marè èsampayaghi ghi' bhuru, dhân kaulâ mangkèn abahas Isra Mi'raj sakejjhâ', marèna ka'dinto torè pas molè areng-sareng. Yâ, empèyan ta' palèman, ta' napa, kaulâ ghi' ngallèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Isra wal Mi'raj ini adalah sebuah kejadian yang di luar nalar akal manusia. Suatu kejadian, sè kejadian ka'dinto mon èpèkkèr bân akal, ka'dinto ta' maso' akal, hadirin. Impossible. Mangkana Isra ka'dinto hanya bisa diterima dengan keimanan. Isra ka'dinto ta' bisa ètarèma kalabân akalla manossa. Apa-napa sebab? Karena Isra ka'dinto tidak sesuai kejadiannya dengan kebiasaan yang biasa dilakukan manusia. Coba perhatikan. Dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina, nèka bâdâ sè adhâbuwâghi 1.200 kilo, bâdâ sè adhâbuwâghi 1.500 kilo. Ada yang memprediksikan dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa nèka kalau pakai pesawat Arabia Airlines itu membutuhkan waktu 2 jam perjalanan pesawat. 2 jam, Ka', mon pesawat, Dâ. Dhâddhi, mon pas berangkat, pas abâli polè nèka 4 jam. Pesawat. Mon ngangghuy mobil, 2 arè 2 malem. Mon ngangghuy sepeda motor, samènggu. Mon ngangghuy sepeda èngkal, 8 bulân 2 arè. Mon ajhâlân soko, sataon satengnga. Mon agârsot, matè. 1.500 kilo, Bu. Nèka 4 jam pakai pesawat. Sementara Nabi Muhammad itu dilalui. Dalam kitab Barzanji èdhâbuwâghi, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy." Nabi Muhammad èpabâli dâri aras ka Mekkah, qabla an yabrudal farasy, sebelum tempat lèngghina Ghustè Kanjeng Nabi nèka cellep. Orèng nèka mon toju' è korsè, nèka bâdâ lampat anga'. Dhâ' Nabi Muhammad, tempat lèngghina ghi' ta' cellep sè anga'. Nabi Muhammad ka'dinto ampon èpabâli polè. Mangkana, asra nèka ma'nana ajhâlân malem, ma' ghi' èberri' lailan. Ca'èpon ulama ahli tafsir, lailan isim nakiro pada ayat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila." Laila ka'dinto nunju'aghi lit taklil, bâkto sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sanget sakejjhâ'. Jelas? Mangkana Isra nèka bânnè ngangghuy akal, ngangghuy iman. Napa-napa polè mangkèn. Dulu ketika Nabi Muhammad bercerita bahwa saya tadi malam melaksanakan Isra wal Mi'raj, semua orang yang mendengarkan itu gak percaya. Mangkana Isra wal Mi'raj pada waktu itu menjadi penyaring, dhâddhi sarèngan. Orèng sè kafir sajân kafir dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng sè iman sajân parcajâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi bahwa itu merupakan luar biasa kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sahabat-sahabat Sayyidina Abu Bakar Siddiq, nèka jân mantep imanna. Kadhi Abu Sufyan, Abu Jahal, bân abu-abu sè laèn, itu justru makin membangkang, sajân ta' parcajâ dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè alhamdulillah, è palèng sangghâr, jaraknya kejadian Isra bân kaulâ ajunan langkong 1450 taon. Tapè ghulâ bân ajunan langsung parcajâ padahal ta' nyapo' dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan èbâdâ'aghi acara rajâna kadhi ka'dinto kalabân biaya sè rajâ. Maka hal ka'dinto nunju'aghi bahwa imanna orèng polè sangghâr ka'dinto luar biasa. Mandhâr bi' Allah imanna ajunan ta' èobâ'â bisa èghibâ matè. Amin. Bân Isra' nèka bânnè kejadian pertama, hadirin. Kejadian luar biasa yang dinyatakan aneh tapi nyata, nyata tapi aneh. Ini bukan pertama kali terjadi kepada Nabi Muhammad. Bânnè. Allah menciptakan Nabi Adam tanpa seorang ayah, tanpa seorang ibu. Nèka jhung anèyan polè. Mangkana ca'èpon Allah, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam. Khalaqahu min turab. Tsumma qala lahu kun." Iyâ. Kor la apal maghi fayakun, adhu. Allah aghâbây Nabi Adam nèka dâri cellot. Tana sè èghâbây sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu terbentuk manusia, lalu manusia itu dikasih ruh, lalu jadi yang namanya Nabi Adam alaihis salam. Nabi Adam ampon dhâddhi èsabâ' è sowarghâ. Nabi Adam ghânggu' polana kadhibi'. Akhèrra Nabi Adam mènta ghânggu'. Èpothèk tolang roso' sè kacèr, tolang roso' sè kacèr ka'dinto èpadhâddhi rèng binè' sè asmana Ibu. Ini keanehan yang kedua yang diciptakan Allah. Keanehan yang pertama, Nabi Adam tanpa ayah dan ibu. Keanehan yang kedua, Allah menciptakan Siti Hawa dari tulang rusuk seorang laki-laki. Tolang roso' nèka èpadhâddhi makhluk sè anyama Ibu Hawa, èpaodi', èpadhâddhi bhârengnga Nabi Allah Adam alaihissalam. Mangkana, sampè' mangkèn, ada satu kitab, nama kitabnya Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair. Sampè' mangkèn èdhâbuwâghi dâlem kètab nèka bahwa roso'na rèng lakè' nèka sè kacèr nèka èlang sèttong. Dhâddhi rèng lakè' nèka roso'na sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11. Ma' èlang sèttong, èghâbây rajina sampèyan nè. Mangkana roso' sampèyan sè kacèr ca'èpon kètab Ghamsul Basair nèka èlang sèttong. Sambi raghâ, Ka', tako' tello' sè èlang. Dhâggi' molè ghâbâ lolè, tang roso' èlang duwâ', kowa. Insyaallah èngghâ'aghi cemethel. Ma'lè ghenna' bâllu'. Ini keanehan yang kedua. Keanehan yang ketiga, Allah menciptakan Nabi Isa alaihissalam, dia dilahirkan dari seorang wanita, tapè tadâ' rèng seppo lakè'èng. Ini aneh. Makanya ketika Siti Maryam ka'dinto diberitahu oleh malaikat bahwa dia itu hamil, Siti Maryam langsung munajat, "Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Boleh. Ketika Siti Maryam bermunajat, "Ya Allah, bagaimana saya bisa hamil sementara saya tidak pernah berlaki?" Ta' alakè maksodda. "Ya Allah, ghulâ ma' ngandung jhâ' ghulâ ta' toman alakè. Ghulâ ta' toman èseddhing orèng lakè'." Apa jawaban malaikat? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha." Begitulah kalau Allah yang berkehendak. Mon Allah nèka kasokan, ta' kodhu maso' angèn. Akal. Ta' kodhu maso' angèn. Mon Allah sè kasokan, ta' kodhu maso' akal. Angèn polè, Bu. Kalau Allah yang berkehendak, akal nèka ta' osa èangghuy mon Allah sè kasokan. Ketika Siti Maryam hamil padahal tidak pernah disentuh laki-laki, ta' toman apangghi bân orèng lakè', ma' ro-moro ngandung. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Begitulah Maryam, kalau Allah berkehendak. Idza arada syai'a ay yaqula lahu kun. Mon Allah nèka kasokan, ta' osa sebbhâb. Ta' rèng ghulâ bi' sampèyan kodhu sebbhâb. Mon Allah sè kasokan, ta' osa sebbhâb. Allah tinggal adhâbu, "Kun," dhâddhiyâ bâ'na. Fayakun, maka jelas. Nèka ngangghuy kun fayakun Ghustè Allah. Alhamdulillah, mangkèn è Bhângkalan bânnya' nèndhâ nèka. Bânnya' nèndhâ Siti Maryam. Tadâ' lakèna ngandung. È Bhângkalan, Bu', è Bhângkalan. Mon è Mekkasân ta' ngoca' ghulâ tako' ètangkep. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus satu ketika seorang nabi namanya Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim ka'dinto toman èobbhâr bi' Raja Namrud. Ketika èobbhâr, hadirin, Allah dengan firman-Nya, "Ya naru kuni." Kun lagi nèka. "Ya nar, wahai api, kun." Karena apoy nèka yang ghâbinè', maka, "Ya naru kuni, wahai api, kuni, jadilah kau barda, cellep. Jadilah engkau dingin. Wa salaman ala Ibrahim." Nabi Ibrahim sè èobbhâr pasalamet. Hadirin, ca'èpon ulama ahli tafsir, bânnè coma apoy sè ngello' Nabi Ibrahim è bâkto ka'dinto. Sadhâjâ apoy sè bâdâ è alam dhunnya, termasuk è palè' sangghâr bâkto ka'dinto. Selama 40 arè apoy nèka cellep kabbhi, hadirin. Nabi Ibrahim èobbhâr, keluar dari apoy. Nabi Ibrahim nèka ghumèghil, ngetter. Sakèng dâri celleppa. Mangkana pola bâdâ sè asmana Ibrahim, saè oddhiyaghi dhâggi'. Insyaallah palèker. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hadirin, mangkana sampè' lafat, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," ka'dinto mal-amalan mon terro ta' panas nyeddhing apoy. Sampèyan mon ta' parcajâ, dhâggi' oddhiyaghi palèman dhi kanto, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," bâca pèttong kalè, polem-pola nèka sambi ècop-cop bi' sampèyan. Marè nèka, pas sabâ' ka kompor polem-pola. Insyaallah gherreng nèka. Ma' ta' mandhi rèya? Sè ta' mandhi bânnè ayadhâ. Ghi. Sè lo' mandhi bânnè ayadhâ. Bânnè. Napa sè ta' mandhi? Sè ta' mandhi ghulâ bân sampèyan mangkèn, atè ghulâ bân sampèyan nèka kotor. Nèka sè ta' mandhi. Dhimèn, hadirin, mon ngangghuy atè bersè, lho. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka'dinto toman kalowar, toman kalowar. Dâri ka'dimma? Toman kalowar dâri dâlemma ketika Nabi Muhammad mau hijrah dâri Mekkah dâ' ka Madinah. È lowar dâlemma Nabi Muhammad ka'dinto, orèng kafir ampon ngambâ'. Nabi Muhammad bâdâ è dâlem dâlem nèka tello' orèng. Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Ali. Bâdâ è dâlem nèka, lho. Nabi Muhammad kalowar mau hijrah. Dâ' remma sè kalowar jhâ' dâlem nèka èjâgâ kalabân orèng, èjâgâ kalabân orèng kafir. Nabi Muhammad kalowar, ternyata sè èbâca ca'èpon ulama ahli tafsir sanèka, "Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyaynahum fahum la yubsirun." "Wa ja'alna," kami ciptakan, "min baini aydihim sadda," dari depan tutup, "wa min khalfihim sadda," dari belakang tutup, "fa aghsyaynahum fahum la yubsirun." "Fa aghsyaynahum," maka ditutupilah mereka sehingga mereka tidak bisa melihat. Sè èmaos Nabi Muhammad, ca'èpon ulama, coma dâri Yasin sampè' "Wa ja'alna min baini aydihim sadda." Nabi Muhammad kalowar bân Sayyidina Abu Bakar. Nabi Muhammad nèka ta' èkatèla' bi' orèng kafir, ta' paddhâng. Sè paddhâng coma Sayyidina Abu Bakar. Mangkana Sayyidina Abu Bakar ètorot maghi kalowar, karna sè èkaparlo bi' orèng kafir bânnè Sayyidina Abu Bakar, tapè Nabi Muhammad. Nabi Muhammad padahal abhâreng bân orèng kafir, bân Sayyidina Abu Bakar. Ca'èpon ulama, rèng kafir nèka maghi mella', mella' matana gherreng, mella' kèng ta' ngatèla'. Mangkana sampèyan mon mendessa' ghu'-lagghu', maka terro èlanga sampèyan, nèka amallaghi, Ka'. Amallaghi. Umpama, umpama, umpama sampèyan kalowar è-embong, sala ta' ahèlemman, sala ta' ahèlemman, sampèyan ta' andi' SIM, sala sanèka sapèdana soraddhâ tadâ'. Lèbât ka dâjâ paghântenan, Pak Polisi nèka ngambâ'. Sampèyan jhâ' ndher lèbât è bun lao' sanèka ghâllu. "Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyaynahum fahum la yubsirun." Geppa' sapèdana sambi sarèpo. Sampèyan pas lèbât laonan, sambi mèsem lèbât è adâ'na polisi. Insyaallah, molèna adhârât. Mon ta' èlang bhendhâ sapèdana jiyâ. Mè' ta' èlang, tako', ca'na ngamalan maèlang. Mè' ta' èlang jâ' sapèdana èkala' polisi jâ. Ma' ta' mandhi. Bânnè, sè ta' mandhi bânnè bâca'anna. Tapè sè ta' mandhi orèngnga, hadirin. Anapa? Ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka ahli maksiat. Mangkana mal-amalna nèka pandhâpa' ka ghulâ bân sampèyan tabâr, hadirin. Polana ghulâ bân sampèyan sè budhu nèka atèna. Anapa? Sè partama, ghulâ bân sampèyan mangkèn korang yakin. Ca'èpon ulama, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Orèng nèka mon ta' yakin, hadirin, ta' bisa. Kè As'ad Samsul Arifin Sokaraja, santrèna Syaikhona Kholil. Sokaraja nèka lambâ' toman èserrang bi' Bâlândhâ, hadirin. Toman èserbu Bâlândhâ. Kè As'ad Samsul Arifin nèka, bhunten ta' buru, ghu ta' ka dâpor ngala' arta èbâddhâi pèrèng. Arta ka'dinto pas ètaburraghi. Ghu ta' arta nèka dhâddhi ABRI. Lambâ', sebelum TNI masih ABRI namanya. Arta nèka la èontallaghi ka Bâlândhâ, arta nèka dhâddhi ABRI. Peddhiyaghi, Ka'. Nè' pola sampèyan tèmorra tèdung, pas grugak dhi-budhina roma, pas bâdâ malèng tello' maso'. Dhuli ngala'aghi arta, mon ta' dhâddhi kolek, yâ. Bâ ma' ta' mandhi. Sè ta' mandhi bânnè bâca'anna, hadirin. Sè ta' mandhi ghulâ bân sampèyan mangkèn orèngnga. Anapa? Onder dâlla budhu. Atè ghulâ bân sampèyan mangkèn ahli maksiat. Pramèla ka'dinto. Pramèla ka'dinto. Samoghâ kaulâ bân ajunan, hadirin. Samoghâ kalabân Isra wal Mi'raj atamba keimanan kaulâ ajunan. Dulu Nabi Muhammad menceritakan, orèng-orèng sè mèreng langsung ka'dinto ta' parcajâ dâ' ka Isra wal Mi'raj. Tapè ghulâ bân ajunan ta' mèreng langsung, tapè parcajâ. Sementara Isra Mi'raj ka'dinto bânnè kawasan akal, tapè kawasan atè bân keimanan. Berarti mon Isra Mi'raj bisa diadakan acara sebesar ini, berarti nunju'aghi imanna kaulâ bân ajunan ka'dinto kèng koken, koko, sekken dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr iman ka'dinto bisa èghibâ matè. Samoghâ iman ka'dinto bisa èghibâ ngadhep ka Allah. Mon la matè ngèbâ iman ka'dinto, maka mata ala husnil khotimah. Ta' kèra buru kaulâ bân ajunan bhâghus dhin-budhina, kaulâ bân ajunan bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Samoghâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana hadirin, Isra Mi'raj nèka perlu diadakan setiap tahun. Meskipun masjid bâdâ, pemuda bâdâ, madrasah bâdâ, ana ma' parlo èpabâdâ. Ana ma' ta' cokop, otabâ sataon mangkèn, taon dâteng ta' osa èpabâdâ. Ana ma' parlo èpabâdâ. Yâ sè èbahas pagghun la. Kan Isra Mi'raj nèko pagghun, Nabi Muhammad dâri Mekkah ka Madinah pas ongghâ, dimma toman pas èbâlik, dâri attas ka bâbâ, kan enten kan? Kan la padâ carètana. Nabi Muhammad narèma solat. Kenapa kok perlu diingatkan terus setiap tahun? Karena èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-imanu yazidu wa yanqus." Imanna kaulâ ajunan ka'dinto ampo atamba, ampo sajân tadâ'. Mangkana parlo enga'-kènga'è terros, karna iman ghulâ bân sampèyan nèka èn-laèn, ta' padâ bi' imanna sè laèn. Imanul malaikah yazidu wa la yanqus. Imanna malaèkat nèka la yazidu wa la yanqus. Lo' atamba ta' akorang. Dhâddhi malaèkat nèka mulai diciptakan pertama kali sampè' arè kiamat, imanna stabil. Ta' toman aobâ. Bâdâ imanna nabbhi bân para rasul. Yazidu wa la yanqus. Imanna nabbhi bân rasul nèka atamba, atamba. Jân arè jân atamba, jân arè jân atamba. Ta' toman sajân korang. Bâdâ imanul palè' sangghâr. Nèka imanna ghulâ bân sampèyan, yazidu wa yanqus, ampo tèngghi, ampo mabâ, ampo bânnya', ampo tadâ'. Mon kadhung dâteng tèngghina, abuh, adhikkèr nangès è masjid, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Toron, ngèco' sandal. Bâ ma' aobâ bân sanèka manossa nèka. Terkadang ghulâ bân ajunan ampo dâteng tèngghina, tè-ngatè. Bhender? Bhender? Terkadang iman ampo tadâ', mon ta' èjâgâ ta' bhâghus. Nangghing jâgâ. Sehingga mon bâdâ orèng bhâghus, mon tadâ' orèng ta' bhâghus. Bâdâ sè sanèka. Parapatan lampu mèra. Sala ta' ahèlemman tanjal tello', atolè-atolè tadâ' polisi, nyebrang. Samponna nyebrang, prit. Minggir, Mas, minggir, minggir, minggir. "Mas, sampèyan tahu cara berkendara?" Ternyata bâdâ polisi. Èjâwâb, "Tahu, Pak." "Sampèyan tahu kalau lampu merah gak boleh nerobos?" "Tahu, Pak." "Sampèyan tahu di sini tadi lampu merah?" "Tahu, Pak." "Kok nerobos, Mas?" "Saya tidak tahu di sini ada Bapak." Napa maksodda? Terkadang ghulâ bân ajunan siap bhâghus ketika èjâgâ. Ketika ètèngalè, siap beccè'. Tapè ketika aromasa ta' ètèngalè, terkadang ghulâ bân ajunan budhu polè. Fungsinya iman adalah kita tetap berbuat baik, baik ada orang atau tidak ada orang, baik ada polisi atau tidak ada polisi. Mon iman nèka saè, insyaallah ghulâ bân ajunan pagghun saè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Jelas, jelas. Sehingga mon iman nèka la èpabeccè', insyaallah kaulâ bân ajunan ta' kèra ngala' dhing orèng makè la ta' ètemmo polisi. Ta' kèra malanggar makè la tadâ' Pa' Camat. Anapa? Karna kaulâ bân sampèyan ka'dinto ada polisi yang 24 jam nonstop tidak pernah berhenti menilai kita, yaitu para malaikat. Jelas? Dhâddhi, umpama polisi sè èpaghântenan tempona kadhâjâ è lao' kaulâ bân ajunan ta' kèra alako jhubâ'. Karna meskipun polisi paghântenan ka'dinto ta' nèngalè, malaèkat ajâgâ kaulâ ajunan. Mon la iman ka'dinto saè, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal bhâghus, baik tempona èjâgâ polisi otabâ ta' èjâgâ polisi, pagghun bhâghus, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana. Allahumma ighfir lana dzunubana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha ainama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'na bikumus su' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadiyal hajat, ya mujibad da'awat, innaka sami'ud du'a. Rabbi ikhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma arhamna wa jami'al hadirin idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Allahumma ij'al jam'ana hadza wa jam'iya KPM, ya Allah, jam'atan mubarakatan ma'suma. Innaka ala kulli syai'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Muhai, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.